Bivša supruga Nenada Aleksića, Ivana Aleksić, nije se oglašavala previše za medije nakon što je muž javno prevario u realitiju Zadruga 4. Kada je reper zvanično ušao u vezu sa reality zvezdom Tanom Simom, Ivana je podnela papire za razvod braka. Ceo proces završio se prilično brzo, te oni više nisu u braku. Aleksićka je nastavila dalje, a slobodno vrijeme provodi u društvu bivšeg zadrugara Vladimira Tomovića, te se spekuliše da među njima ima nečeg više od prijateljstva. Izgleda da staru ljubav nije tako lako zaboravila. Ivana je danas objavila story koji je mnoge naterao da se zapitaju, a najviše Nenada. Meni nije jasno zašto vama nije dovoljna jedna devojka, objavila je ona na svoj story. Pretpostavlja se da je ludirala na bivšeg supruga, a vi procenite sami i vaše mišljenje slobodno napišite.